na. Hnub no ces tus muam wb kuj mus yuav tau ob peb lub ntses yuav coj los ua xa rau kuv ib tug niam tais thiab yom. Kuv tus niam tais Tooj nyob rau teb chaws Amelikas nws kuj tias nws nqhis ntses qhuav kawg no ces kuv kuj yuav los ua cov ntses no na, ces kuv yuav ua xa mus rau nws yom. Nws kuj tias nyob teb chaws Amelikas mas ntev ntev mas tsis tau noj ntses pas moob pas cas pas xoom tej ntawd mas nqhis nqhis kawg no ces kuv kuj xav tias yog nws nqhis ces kuv kuj yuav los ua peb lus no xa mus rau nws yom. Ces nej saib kuv, kuv yuav muab ua, kuv yuav muab ua kuv qhuav kuv mam xa mus rau nws nej tsoom phooj ywg sawv daws na. No na, saib kuv yuav ua rau nej saib tam sim no na. Muab mam ci mus tom tes na, tiav tog tes. Nqa tug pas los nqa ib qho tsis tuaj ntaus rau. Nqa cov me cov tus pas thawj no, koj twb phua lub taub hau ko ces koj ntaus rau twb tsis tas. Kav liam. Nqa tus pas thawj tuaj ntaus thiaj li phom. Ces nws kuj tawv tawv kawg nkaus ces kuv kuj yuav tau siv tus pas los sis tus pas thawj no ntaus na. Nws thiaj li yuav phua laib na. No na ces kuj phais tau ces kuj loj loj zoo nkauj yam li no. Ces kuj yuav dawj cov plab hnyuv tseg cov qe na. Tsis cov qe no. Zoo nkauj ntxim ntxim yam li no xwb na cov phooj ywg sawv daws na. Ces no na, zoo nkauj kawg li na. Kuv lawv los zoo nkauj tseem muaj ob caj qe tsis qab li no thiab na. Qhov no ces kuv kuj tseev tau tus no ces kuv tus muam nws yuav tseev ntxiv na. Tshuav ntau ntau kawg na, wb yuav tau yog plaub lub diam. Na, kuj yuav los phua cov ntses no. No ces kuj yog hais tias tseev tas lawm ces yuav coj los yaug dej huv huv ces yuav coj mus qha na. Tseev tas na twb cov loj loj zoo nkauj na. Qe mas raj rhuv yam qhov ntawm neb pom no xwb na, zoo nkauj tiag tiag li na. Yog leej twg xav tau no kuj comment rau kuv thiab na. Ces yuav yaug tas ces mam coj mus qha huv.